kochani, jestem na urlopie i przypomniała mi się bajeczka o calineczce. Calineczka to jest taka delikatna, filigranowa, efemeryczna dziewczynka, maleńka, która żyje w orzeszku, w skorupce po orzeszku. W skorupce po orzeszku pływa sobie po stawie. I w ogóle to w zgodzie i w przyjaźni bawi się z owadami, z pszczółkami, z guciami i z innymi. I kochani, spotkałem calineczkę. Minęło trochę czasu, calineczka dorosła. Tu na wakacjach właśnie spotkałem calineczkę. Calineczka ma 1,83 m wzrostu, waży dobrze ponad 120 kg, ale nadal jest calineczką. Nadal chodzi z taką maleńką torebeczką, do której się ledwo mieści jedna chusteczka. I chodzi w takich szpileczkach. Szpileczki są takie, takie delikatne, takie cudowne szpileczki. Wprawdzie trochę skrzypią pod ciężarem calineczki, ale calineczka nadal jest prawdziwą calineczką. I wczoraj wieczorem była karaoke. Czy było karaoke? Nie wiem, karaoke. W każdym razie takie zdarzenie socjalne. I calineczka wystąpiła w karaoke i zaśpiewała taką romantyczną piosenkę, która z pozoru by się wydawało, że nie pasuje do tej postaci. Natomiast chcę wam powiedzieć, że patrzyłem z zachwytem, gdyż tak w głębi duszy to bardzo często się zdarza, że my jesteśmy takimi calineczkami. Jak byłem małym chłopcem, bardzo małym chłopcem, to w czasopiśmie, które się wtedy nazywało Przekrój, na ostatniej stronie był taki humor, gdzie taki okropnie brzydki aligator wąchał taki prześliczny kwiatuszek i się odwracał i mówił: to, że jestem taki brzydki, to znaczy, że nie mam być wrażliwy na piękno. I chcę wam powiedzieć, że zauważyłem, że calineczka to jest tak naprawdę naszym standardem. My w duszy naszej, w głębi duszy mamy taką delikatną cząstkę i czasami warto ją czasami pogładzić po główce. Niech ona jednak w środku tam będzie.